Chingaki echi echio nigo omobaro omonge bw'abamenyi korwa ase wodi ya Kiogoro banyara koba goikerana ase omoroberio oyio bw'okoringorigwa na bw'okwena na obobwenia ase banyara koba bakomoiraneria omwamc obo Walter Mochache ng'a mbuya mono kobwatekana nomoroberio buna oyio ase boigo banyara koba bakomoboria agenderere koba gakoyoarigania. Ase chingaki echi boigo nigo bateba buna nigo barachie komobwatia Mochache ase okoenekia buna amagenderero abeire gakororokana ase wodi eye ya Kiogoro na mono komogania kogenderera kobeka omokia ase ogokonya abamenyi be chinsemo echio. Omoisimigwa oito okorire buya otoreteire amariogo iga iga. Twagokire, egasi agokora nengiya, abanyagitari nabo bare iga iga, naende nache arete mpaka abasongo. Abasikari b'emari nkoborania ekenyoro kia borobio. Ekero naigwete amatangaso aba nagogetigwe sana na omoroberio. Naende buna naikire kiogora aa, goika abanto baminto bachire buya, naende omoroberio buna kwagenderera iga gokonya abanto baminto, tiga obe boigo. Gekogera abanto amaene ng'a abarwaire, abanto barwarete batamanyeti. Buna bono egasi ogokora negasi engiya noruete erori, ekoira abanto nyagitari, ekorusia abanto chumbi. Kero kende omweshimiwa nigo aretete ebinto ebi iga kuringana nokorengereria kwaye ng'a nyuma totaranyara koba tokogorera abanto baito esanduki, buna omo MCA ng'a oakeirwe omonto okure asegete ng'a onyare koba gakorara agore esanduki. Nigo aagete number one ng'a tiga ararete eambulance eye, arete amo na abanyagitari, arete amo ne chitent, banyare koba bakorwaria abanto aba iga egere nyuma omonto iga atarasira tonyare koba togokonya obogima bwaye, ekio nakio ekerengererio omweshimiwa Walter Obare Mochache. Inche ntagete gotebia abanto ba Kiogoro iga, tiga tobwate ase omwesimwa Walter Obare Mochache egasi, tobere magega aye, ororekanere omo MCA obwate etabauti na aba MCA babere Kiogoro ward ase amatuko amatambe, ekero twagacha eward yaito ya Kiogoro, tokonye abanto baito, tosukie eward yaito kimaenderero.